Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amohelehile hape sabateng sena se monate se halalelang. Nna ka lebitso ke Thapelo Letiti se mme Mampepua Letiti jwalo ka ha o shebile mono ke Thapelo Letiti empa tsatsing lena ditaba ha se tsa ka ke tsa mme Mamojela Selebalo ke eno pela hao mona mohi e motle ke yena a tla a re nka ka thuto ya bana. Mme Mamojela re ke fetisetse molapo ho wena morena Modimo wa be le wena. Ke a leboha ntate, mme ha re tla qala ditaba tsa rona ke rata hore ke dumedise bana hohle moo ba buhileng ba le hona teng. Ke re hle le ke le newe mohau ke Modimo ntate le mmoloki wa rona Jesu Kriste baratuwa ba ka. Mme ha re tla qala ditaba tsa rona metswallenyana ya ka, re tlo di qala bukeng ya Baahlodi ke kgaolo ya 11, re tla bala temana ya 34, re felle temaneng ya 39. Mme metswallenyana ya ka, pele re qala ditaba tsa rona re a tseba hore re tla inamisang dihlooho thapelong. Ntate Modimo re a leboha ka poloko le paballo ya hao ho fihlela letsatsing la kajeno, letsatsing le halalelang. Modimo wa rona re leboha ka mpho e kgolo ya bophelo, mme ntate ya nang le matla re kopa o hlonolofatse thuto eo re tlang ho e fumana letsatsing la kajeno re le bana ka Kriste Morena ha ho be jwalo, amen. Metswalle nyana ya ka, ke a tseba le hona ho dumela hore le sentse le itlhophile hantle mo le leng hona teng, le atamele Rakgadi Mamojela Selebalo ke yena ya tlong ho lefa ditaba kajeno jwalo ka ha ho se ho boletswe. Mme ha rakgadi a qala ditaba tsa rona, re tla qala tlasa sehloho se reng fela moradi wa Jafeta. Ditaba tsa rona ha di tloha mono temaneng ya 34, e se e re fela ha Jafeta a kgutlela ha hae, moradi wa hae a tswa ho ya mo kgahlanyetsa, a letsa meropa a etsa motjeko. E ne le yena fela ngwana wa hae, ntle ho yena o ne a sena mora kapa moradi e mong. Ha Jafeta a mmona a hahola diaparo tsa hae, a re jo, moradi wa ka, o nkutlwisetsang bohloko hakale, na ke wena ya ka ntlisetsang bomadimabe? Ke etseditse morena kano, mme nkeke ka e kwenehela. Moradi wa hae a re, ntate o etseditse morena kano, etsa seo o ileng wa re o tla se etsa ka nna, hobane morena o pheteleditse ho dira tsa hao e leng ba mone. A boela re ho ntatae, nketsetse ntho ena e le nngwe fela, ntumelle ke be mong fela ka dikgwedi tse 2, ke tsamaye le thaka tsaka ke ye lelera hara dithaba, ke llele hore ke tla shwa ke le morwetsana. Yaba ntatae o re tsamaya. A mo dumella ho ba siyo ka kgwedi tse 2, a tsamaya le thaka tsa hae, a ya dithabeng, a ya llela hore o tla shwa e ntse e le morwetsana. Ka mora dikgwedi tse 2 a kgutlela ho ntatae, mme ka yena ntatae a phetha kano eo a etseditseng morena, moradi wa hae a shwa e ntse e le morwetsana. Metswalle ya ka, pale ya rona e fella mona temaneng ya 39, mme ditaba tsena re a di utlwa metswallenyana ya ka hore di tsamaile ka tsela e jwang. Seo re ithutileng sona ka hara pale ena ke hore baratuwa ba ka, ntate Jafeta o ne ile a tsamaya le mabotho a hae ho ya ntweng, mme o ile a kopa ho Jehova hore morena
ke kopa hore ha nka katla ke hlotse kwana ntweng moo ke yang teng le mabotho aka, ke tla o etsetsa, ke tla o nehela ka motho ya tla re ha ke fihla diahelong tsaka ebe yena ya tla tswa pele. Bomadimabe ke bo bokakang ba ntate Jafeta. Ya ba ho tswa moradi wa hae ya tswetsweng a le monto ho sena le hae le e mong ka hare ho lelapa la hae. Ya ba moradi wa hae ke yena a tlang a mo kgahlanyetsa a thabile, mme o na sa lebella. Baratuwa ba ka ntate Jafeta o ne a sa lebella hore ke moradi wa hae ya tlatswa. O ile a etsa kano, mme kano ena ya neng a etsa o ne a re ho tla tswa motho fela ya seng pelong ya hae. Ra utlwisisa baratuwa ba ka hore seo e leng taba mona ke hore re lokela hore ha re etsa kano pela morena, re etse kano eo re kekeng ra itshola ka yona. Re etse kano eo morena e tla re ha re phetha sebakeng sa hae pela hae, ebe ha se kano eo re ka itsholang ka yona. Metswallenyana ya ka, le rona dikano tse nyenyane tse lekanang le rona tseo re di etsang, re seke ra etsa dikano tseo ka tsona re ka itsholang. Re seke ga ba ra etsa dikano tseo ka tsona re ka iphumanang re sitetswe ntate Modimo ya ba re ya di kwenehela, hobane ha re se re entse kano ha re a lokela ho ikwenehela. Mme he baratuwa ba ka ba batle ha re ntse re tswela pele ka thuto ya rona, jwalo he metswalle nyana ya ka, ke na le potso eo ke nang le yona ke hore na ha e ne le wena moradi wa ntate Jafeta, o no ka etsa jwang ha ntate wa hao a se a entse kana e tshwanang le ena ya hore o tlo bolawa ebe o nehelana ka wena ho morena? O no keke wa ela ruri kwa dithabeng ya ba o ipatile ha o sa boela hae? Tjhe, moradi wa ntate Jafeta ha ka ba etsa jwalo ka lebaka le le leng fela. O ne a entse kano le yena ho ntate wa hae. O ne a entse kano ya hore ntate ke tla boela ke boye, mme wena o tlo tseba ho phetha kano eo o e entseng pela morena. Ha ka ba a kwenehela kano ya e entseng pela ntate wa hae hore ke tlo kgutla nna le metswalle ya ka kapo le thaka tsaka, ebe ke kgutlela ho wena ntate. Metswalle ya ka, re tla sala re ipotsa hore na ebe ha ene le nna ntate wa ka entse kano ke ne nka etsa jwang? Mme ke thapelo ya rona hle le letsatsing la kajeno hore ntate Modimo a thuse batswadi ba rona, le rona re thuse hle hore ha re etsa dikano, re etse dikano tseo ka tsona re kekeng ra itshola. Re etse dikano tseo ka tsona re tla thaba ha re se re lokela ho di phetha. Mme ha ho le jwalo he, batswadi ba rona ka hobane re dipelong tsa bona, ba etse dikano tseo ka tsona di tla ba thabisa ka dinako tsohle. Thuto ya rona e fella mona he metswalle nyana ya ka letsatsing la kajeno. Metswalle ya rakgadi hle, morena a le boloke hohle mo le leng hona teng ho fihlella re kopana hape nakong e tlang. Mme he pele re kwala ditaba tsa rona, re tla lokela ho di kwala ka thapelo. Ha re inamiseng dihloho thapelong he baratuwa ba ka. Ntate Modimo ra leboha ka poloko le paballo ya hao ka hare ho thuto ya bana eo re qetang ho e fumana. Mme morena re kopa o e hlonolofatse, ditsebe tsohle tse e utlwileng e tle e be thuto ya ka mehla le mehla. Re le bana re ya leboha ka Kreste Mmoloki, ha ho be jwalo. Amen. Amen, amen. Re lebohile haholo hle rakgadi ka thuto e monate eo, thuto e monate le motho eno a pela hao moo ne ke utlwile hore o na e thabetse, o na e ntse lerata, o utlwile
monate ehlile le monate ka nnete mme re se re a leboha hape mme ho fihlela nako e tlang metswallenyana ya ka metswallenyana rakgadi Morena Modimo a dule a ntse a le hlalefaditse.